Moin tosamen, ik bün weer de Harm, vandaag speel ik weer LS17 op Plattdüütsch op de Südhemmern 7.0. Ja, leve Lüüd, dor sünd wi weer. Ik bün hier nu flietig an Döschen. Dor is de Hölper, den mutt ik eerst mal even ropen hier. Dor wacht ik al. Dorop, dat he kummt. Dor kummt, geev Gas. Also, ielig hest du 't ok nich, wa? Na, wat dat noch vandage? Ji mööt entschuldigen, he maakt dat woll noch nich all to lang. Tominnst. Jo. Na, kau. Ik bün irgendwie ungeduldig vandage. Wieder geiht. So, wat ik hier denn as nächstes drop plant, weet ik ehrlich geseggt noch nich. Mutt ik mi mal even över nadenken. Wat dat noch? Ach so. Goot. Mutt ik mal sehn, wo ik an'n minsten von hebb. Jo. Mann, ja. Probeer noch mit den groten Döscher, geiht na Gott sei Dank ja etwas beter. Zwar noch nich de gröttste, aver sonst kann ik mi ja noch immer noch en brederet Maihwark kopen. Ik heff mi sowieso in Maihwark vergrepen, glööv ik. Ik meen, ik wull dat 13 Meter kopen wullt. Aver, un anstatt heff ik de 10 Meter köfft. Aver wi köönt ja mal kieken, noch glöppt dat goot. Un mi dat gefallt mit den Snietwarkswagen, denn laat wi dat so. Ah, mörgen is Sünn op'n Plaan. Seh ji dat? Mörgen gifft fein Weer. Gott sei gedankt. So, twee Bahnen. Egentlich muss ik ja touren gahn, vandaag is Vaderdag, aver Aver dat weer ok bloots 'ne Veranstaltung bi mi op Verdacht, also. Wull ik dor nich. So. Ach, wull ik dor nich so achter to. Bün ik ok gor nich. Hebb al Johren genoog hatt, wo ik an Vaderdag hier stinkbesapen ween bün, aver dat bruukt wi nu nich mehr. Oh, ik kann noch mal even ropen. Kumm man even her. So. Word dat noch wat? Hallo. Jetzt mutt ik noch 'ne Pirouette dreihen. Dat freit mi, dat du doch noch to mi finnen deist, ey. Oh mein Gott. Sitt dor 'ne Fro in? Nee, ik glööv, de hett en Boort. Nee, is kiene Fro. So, och, 1 % gung dor nich in. Ah ja, he mutt sowieso noch mal. So, ene Bahn un denn hebbt wi 't. Oh, wat ik noch vertellen kunn, von mien Chef heff ik ok weer wat höört, hier, Buur Harm. Dor is ja vertellt worrn, dat de Melkpump verköfft stahn hett. Nu is he dor woll ween to kieken un dat hett em woll nich gefallen. Un jetzt will he woll in Utland. Wat genau, weet ik nich, aver ik heff höört, he will in de USA. Dor bün ik ja gespannt, wat dor rut warrt. De Opa Charlie, de maakt immer solke Andüdungen, aver he vertellt mi nich genau, wat is, aver ik kaam dor noch achter. Wenn de so wieder maakt, weer dat hier mal mit Chef, denn övernehm ik den Laden un maak dat ganz alleen hier. So. Dat weer dat. Fertig. Even op den Hölper wachten. Ah, he is an Ofladen. Oh. Ik glööv, ik maak vör eerst Middagsslaap, wenn ik hier fertig bün. Arbeit, Kollege, kummt düt Johr noch wat. Denn kann ik ja mal versöken, de dor weer optopacken. Maak, dat dat goot geiht. Is dat goot so? Mutt de överhaupt von dit Siet op? Nee, de von de anner Siet, ne? De mutt von de anner Siet op, stimmt dat? Entschuldigung. Ehrlich geseggt, ik weet dat nich. Ik mag disse Sniedwarkswagen nich. De von de anner Siet mutt de dor op. Aver laat mi even wachten, bit de Hölper weer dor is. Denn kann ik oftanken un denn Ah, dor is he ja al. Dor is he ja al. So, hau of. Entschuldigung. So, ik bün mi nu nich seker, von welke Siet op. Ik glööv, ik mutt de von disse Siet opsetten. Nee, kann ok nich. Ik weet dat nich. Nee, von disse Siet nich. Denn harr ik mi mit den Boom doch verdaan. Von dit Siet mutt de op. Hopentlich is dat richtig. Nee, de lett schieten. De is noch nich richtig op. So, dat weer Nummer 28. 28. Jetzt weer 31 un 30 heff ik hier stahn, aver dat kann nich ween. Un jetzt orienteren, wo dat nu för mi wieder geiht. Dor achtern is noch so'n Acker, wat is dor denn drop? 30 köönt wi maken. 30 lett leep riep. Is 30 riep? Dor, 30. Oh, de is aver so wat von riep. Ja, denn maak wi eerstmal Nummer 30, ne? Denn maak wi Feld Nummer 30. Jo. Ophangen, dat Ding. Wow. Ik wunner ja, dat dat Ding doch liggen bleven is. So. Aver denn maak wi in de nächsten Staffel. Ik hebb jetzt keen Lust mehr. Dat is moi Weer buten. Ik sett mi jetzt noch fein even na buten hen. So, de Disch stell ik hier af. Un fertig. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo 't wieder geiht, ik weet, wo 't wieder geiht. Ik will noch even sehn, of ik den, is de Hölper al weer dor? Den will ik dor achter noch even wegholen. Denn wull ik seggen, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS 17 op de Hemmerlage spööl. So, bit denn, winke.